May samanan kausat nga nagasat ken naragsak nga Sabado tem amin. Kaya tagyaman tayo ag sipod ta nakadanon tayo manen kausat kada ito nga oras. Tatno pagkakadwa tayo ket adalin tayo kausat iti leksyon nga isu iti inadal tayo iti dayto nga lawas. Mabalin nga isusar tayo iti personal devotions tayo. Inusar tayo kadigiti family worships tayo. Katitatan, buklen tayo kapsat tayo summary na. Tapno maala tayo dahil mensahe ni Apo Diyos nga kayat na nga ited kada tayo. Kada ito yung leksyon kakapsat. Nakapimpintas dahil ito leksyon tayo. Dahil iti title na, lesson number 9, kat ibaw ing dagiti puspuso da. Ket nagsayat kaupsat no dawaten tayo akas tayo kang kanayon tayo nga raramiden iti pamindisyon ni Apo Diyos no maawatan tayo ket idalan na tayo iti Santong Espiritu ket iti panagadal tayo kaupsat agkararag tayo managayat ken manakabalin amin nga Diyos kada ito nga oras italgam mo na santuan agyaman kami Ama kadagiti adu nga bendisyon inted mo kita kami. Saan ka nga naglangan nga inted mo dagiti kasapulan mo. Ket saan kami meto Diyos nga nagkurang kadagiti nga bendisyon. Tapudno launay dagiti karing ngento no bendisyonan na kami. Iti rukod na Ama ket agliplip tiyas iti ko kami. Yaman kami iti biag ken sa lunat. Yaman kami kada iti gundaway, inted mo kada kami, nga agkakadwa kami, nga agkakapsat, at madalin ni iti napateg na sao. Kasapulan ni o Diyos, iti panangidalan, iti Santong Espiritu, at dagtoy, digiti puspuso mi, kayat mi nga lukatan Ama. Tapno, isu iti serkan, iti Santong Espiritu, tapno, idalan na kami. Ikatem itanyaman nga babak ting basol mi, pakawanan na kami Ama, di ko tidawatin mi, itinagan na po may Jesus. Amen. Lesson number 9 kakapsat. Iti paset kamayulo ket masarakan iti Deuteronomio 4:29. Deuteronomy 4 verse 29. Basain tayo kakapsat. Ngem no manipud ijay kasapulen yunto ni Hioba a Diyos mo. Ket masarakang to no sapulem nga ipasnek iti suamin a pusom ken iti amin a kararwang. Adda kakabsat dayjay kayat ni Apo Diyos nga iturong kada tayo daytoy leksyon. Ada digiti terminologies ijay pagleksyonan tayo ngam saan kun kayat kakabsat nga alaen ta isunto iti madalapos na metlaeng iti leksyon tayo. Ito muna kakabsat kahit kung iparang iti leksyon tayo adda iti inted ni Moses nga padto prophecy kadigiti anak iti Israel. Dito nga padto kakabsat ket masarakan iti libro iti Leviticus 18:25 ken 28 surat mitlaeng ni Moses kakabsat. Kastoy iti mabasa. Gapu kadagiti aramid da nagbalin a makarimon ti daga. Isu nga dusdusaen ti Apo ti daga ket pamuspusan na apagtalawon na dagiti agnaed sadyay. Tapno di kay yula iti daga akas iti napasamak kadagiti tattao nga imununa ngem da kayo agnaed sadyay. Daytoy ladawan kakabsat ket dayjay yula unana. Iti English vomit isarwa. Han nga napintas nga ladawan kakabsat. No apay nga daytoy daga ket isarwa na
iti tao gapo iti basol. No subyen tayo kakabsat iti pakaistoryaan daytoy lubong a pagbibiyagan tayo sungarud iti daga. Idi pinarswa ni Apo Dios daytoy a lubong kakabsat. Ket nalpasnan a pinarswa dagiti am-amin iti may kanem nga aldaw, tunggal aldaw every day adda kabsat iti deklarasyon inaramid ni Apo Dios. Dayjay deklarasyon na ket very good. Ngem daytoy adaga nga indeklara ni Apo Dios nga nakaimimbag. Ket nabalbaliwan kakabsat idi nga ni Adan ket nagbasol. Adadadya ko na tayo nga there was changes from good to bad and then to worst. Isu nga daytoy kakabsat nga paset a mayulo tayo kuna na nagbalin a makarimon iti daga. Apay tati tao nagbasol. Nairaman kakabsat daytoy daga nga nailunod gapo kadayjay basol iti tao. Isu nga mabasa kakabsat iti Genesis 3 versikulo 17. Gapo daytoy nga inaramid mo mailunod ti daga. Daytoy tingkeddeng ni Apo Dios kakabsat. Kapatpatang na katungtong na ni Adan kakuna gapo kadaytoy nga inaramid mo. Nya mapasamak mailunod ti daga. Nga magyaman tayo kakabsat ta adda iti naimbagadamag. There is a good news. There is a gospel nga saan lang agpaay iti tao no di ket di agpaay-pay iti daga. Dayti adadalen tayo kakabsat dayjay panangibawing dagiti puspuso da. No iti daga nga naggapo kakabsat iti perpekto nga idi pinarswa ni Apo Dios. Ket daytoy a perpekto daga, a very good earth nga amin nga daken para. It was declared by God very good. Ket nailunod dayjay a rason nga isu iti pannakailunod na dayjay met laeng agapo. Dayjay nga rason isu ti tao isu met laeng iti mabalin nga pannakaagas daytoy adaga. Tati daga kakabsat nga mabalin nga agbabawi. Nairaman kadayjay apan nakadusa daytoy adaga. The curse ket naited iti tao ket daytoy adaga nairaman kadayjay alunod nga inaramid iti tao. Isu nga iti kunanan ti paset a mayulo tayo ket ti daga nailunod. Ket no alain tayo kakabsat dayjay sauni Apo Dios nga naisurat iti mikadua a Kronika 7 versikulo 14 kastoy iti intayo nga mabasa. No agkararagda kanyak ket agbabawi da ken talikudan da ti dakes nga aramid da. Ipangag ko ida pakawanek dagiti basbasol da ket parang ayak manen ti dagada. I will heal their lands. Anya iti kondisyon kakabsat inted ni Apo Dios. No agkararag da kanya. Ang pangin baga na Apo Dios no agkararag da kanya. Wen taadda dagiti sabali a pagkarkararagan iti tao. Kadaytoy nga panawin kakabsat Israel agkararagda kadagiti Judusen, agkararagda ken ni Baal. Kada tayo agkararag tayo met iti daduma-duma nga Judusen. Unfortunately, unconsciously agkarkararag tayo kakabsat kadagitoy. Ngem ti kunana ni Apo Dios no agkararagda kanya. Ket agbabawi da
ken talikudan da iti dakes nga aramid da. Masapul kakabsat nga iti panagbabawi. Kaduaan na dahi panaglikod. Repentance is turning away. Likudam kakabsat dahi dakes nga aramid mo. Ket ipangag kunto ida iti langit. Nagpintas dahi karina na Apo Diyos. Pakawanek iti basol da. Ket parang ayek manen iti dagada. Ti kondisyon kakabsat iti panaka isubli dayjay nga nadadael na ilunod adaga kadayjay nga umununa nga takder na. Perfect. Very good. Isu iti tao amwen na kuma nga isuna iti nagbasol. Daytoy nga tao ket agkararag pagbabawian na, likudan na iti dakes nga aramid na. Ti kari ni Apo Diyos, ipangag ko, I will hear. Tano adda digiti agkararag. Addamit kakabsat iti kondisyon dayjay panagkararag da. Malagipyo iti Matthew 7, saan amin nga agkuna kanyak Apo, Apo, kunanan na Apo Jesus. Agkarkararag da. Ibagada pa'y di dyan na imbag nga aramid da. Anya dyan na imbag nga aramid da. Inusar mi tinagan mo, nagipadto kami, pinarwar mi iti sayro, nagaramid kami tado nga datdatlag. Anya iti kurang na, saan da nga inaramid ti pagayatan iti Ama, which is dayjay a panagsalimit-met iti 10 abilin. I-connect tayo iti Kronikas 7:14. Dayjay kakabsat at talikudan da iti dakes da ket panagbabawi. Kayat nangasawen intun no agbabawi ka ken likudam dayjay nga dakes nga inaramid mo. Sangwem ni Apo Diyos. Tay iti basol linikudam ni Apo Diyos kakabsat. Dayjay iti takder, dayjay leksyon tayo di na panalawas. When you turn your back against God, that is sin. Intuno pumanaw ka, malagip yun dayjay inusar kong ilustrasyon kakabsat. Idi review tayo di na palawas. Dayjay prodigal son, idi nga pimanaw. Ngem ti ama siu nagururay nga si aayat. Ket idin ang nagsubli dayjay anak na. Daytoy nga ama gapu iti ayat ken parabor. Inawat na, insubli na dayjay anak na kadayjay nga naggapuan ng nga estado. Laglagipon tayo kapsat. Dayjay inbalakad ni Apo Jesus kadayjay babae nga isu iti inpanda tapno masentensyaan ti basol na ket adultery nakikamalala ket isu iti panagsalungasing iti lintag ti kunanan ni Apo Jesus kadaytoy a babae ingkan saan kan apabasulen ngem dimon aramiden ti inaramid mo. Go and sin no more. Dayjay a panagbasol, isu kakabsat iti panakailunod. Dayjay a panagbabawi, dayjay a pananglikod mo kadayjay a basol mo. Isu iti panagsubli ken ni Apo Dios. Amoy yung kabsat iti leksyon tayo, pantayo ti Deuteronomio. Kitain tayo, yaman tayo manen iti leksyon tayo, iti paulo na kakabsat, agdama a kinapudno iti Deuteronomio. Alain tayo ti libro ti Deuteronomio, ket alain tayo no kasano nga maiaplikar iti panagbiag tayo, tada tayo ti agbibiyag iti agdama. Saan nga iti naglabas, saan nga iti future, no di ket di iti agdama. Adda iti kinapudno nga agpaay kada tayo nga maadal tayo iti libro iti Deuteronomio.
Ito mo kakabsat, dayjay agas. No adda iti sakit. Masapul nga adda iti agas. Kunana iti Deuteronomio 4:29. Sadyay sapulin yun to iti Apo a Diyosyo, no birukin nyo iti amin a pusoyo, masarakan yun to. Ada iti agas. Dayjay pan nakalunod iti daga. Nga dayjay pan nakalunod na ket nagbalin launa yun adakes. Ket isarwanan iti tao nga isu iti nangaramid dayjay pan nakailunod na. Daytoy met laeng a tao masapul nga isu na ti mangrugi nga sapulen dayjay apan nakaagas daytoy adaga. Kunana, sadyay sapulin yun to iti Diyosyo when we seek the Lord. Sapulin tayo iti ni Apo Diyos. Ngem adda kakabsat iti kondisyon na. Mabirukan tayo to. No birukan tayo isuna. Iti amin a puso tayo. Laglagipin tayo kunana ni Apo Jesus. You cannot serve two masters. Dayjay inadadal tayo kakabsat. Ket napateg launay. No alain tayo di naglabas sa eleksyon tayo. Iti rukod iti dayjay a panagayat, panagserbi ken Apo Dios nga isu iti awaten na ta isu iti sapsapulin na dayjay sao nga amin. Ayatem iti Diyos mo iti amin a pusom, iti amin a pigsam, iti amin a kararwa. Ken ni Apo Dios, it is all or nothing. Tani Apo Dios na adal tayo kakabsat idi apan nalawas, nga isuna may sa amanagimon a Dios. Kayat na nga iti ayat tayo, panagdayaw tayo, ket maisentro laeng kenkwana. Kunana ni Apo Jesus, you cannot serve God and the mammon at the same time. Either nga ayatem ni Apo Dios, you hate the mammon. When no ayatem the mammon, and you hate God. No dadto makakabsat, daytoy nga mammon, daytoy akabusor ni Apo Dios. Ket iagparang kakabsat nga isu digiti personal ambitions tayo. Ngano dadto makadayjay personal nga ambitions tayo. Mabalin nga isu ti posisyon, mabalin nga isu iti pannakaidayaw, ngem isumetten kakabsat iti nagbalin alaped nga dayjay a panagserbi tay ken Apo Dios saan tayo nga ited kadayjay a panagpakumbaba, surrendering to His will. Isungano ti kunanan ni Apo Dios adadtoy di agas umuna sapulen tay ni Apo Dios. Mikadua, dawaten tayo iti pamakawan ti Apo. Basahin tayo kabsat iti Deuteronomio 5:24 ken 25. Kinunana, inpakita kada kami ti Apo a Dios tayo. Ti kinatan-ok ken kinadayag na idi amang ngegmi nga nagsao manipod iti apoy. Ita nga aldaw napaneknekan mi nga mabalin nga agtultuloy nga agbiag iti maysa nga tao no makisao kenkwana iti Dios. Ngem apay nga ipostami manen iti biagmi. Pukawen na kadi lakit di dayta ak nakabutbuteng nga apoy. Matay kami no mangngegmi manen titimek ti Apo a Dios tayo. Anya daytoy kakabsat nga bagbaga dagiti Israelitas. At dagamin dayjay kapadasan da. Nga umay dayjay panagbuteng ken Apo Dios. Ket dayjay nga panagbuteng gapu iti basol.
Amo yun no nakabasol iti maysa nga tao, ureno iti padala nga tao nakabasolan na adda dayjay panagbuteng. Adda dayjay panagama. Kasula di inaramid kakabsat ni Adan ken ni Eva, the normal reaction is they hide na pandanaglumbang. Kastoy met kakabsat iti inbaga dagitoy nga anak iti Dios. Ngem apay nga ipustami manen iti biag mi tampay no adda iti basol. Saan ang mabalin kakabsat nga sanguwen dayjay kinadayag, dayjay kinasanto iti Dios. But remember this, ay ayaten ni Apo Dios ti managbasol, kagura na iti basol. Iti kayat ni Apo Dios ket datayo nga mangpetpetpet kadayjay nga basol. Ibatan tayon kakabsat, tapno saan tayo nga magtusa gapo kadayjay nga petpetpetan tayo a basol. I'll give you an illustration. Kuna digiti agan anup kakabsat kadagiti bakes di mangkes. Iti ramiden da ket ijay kabakiran. Adagamin iti maysa nga namuanda nga kababalin dagiti bakes. The monkeys have strong sense of smell. Uray no adayo kakabsat, maangot da dayjay akay ayo da ataraon. Ket dayjay kay ayo da ataraon isu iti aramiden dagitoy nga hunters nga patibong tapno matiliw da daytoy nga bakes. How do they trap the monkeys? Itaramiden da kabsat mangala da iti maysa nga sabot, coconut shell. Ket mangaramid da iti abot kadayjay nga coconut shell nga eksakto laeng asumrek nga ipilit dayjay nga monkey, dayjay nga bakes, dayjay imana. Sada mangikabil kakabsat kadayjay nga kay ayo dayjay nga bakes iti uneg dayjay nga sabot. Sadanto Italy dayjay asabot iti paset na dayjay nga kayo nga nang kabilan da. So imagine, here's the coconut shell na Italy at dati basit nga abot na at dayjay the favorite nga taraon daytoy nga monkey. Sometimes the devil knows our favorite, and sometimes our favorite becomes our weakness. When my favorite is my power, open and close quotation mark, which comes from my position, ni Apo Diyos intalit na kanyam dayjay nga posisyon, intalit na kanyam. But the devil can use that tapno isu kakabsat iti agbalin nga isu iti pakadadailan tayo. Now let's go back to the story. At dayjay bakes, so gay ayam pagamulangan the wind blows. Umayken kuha na dayjay angot the smell of his favorite food. Sinurot na dayjay nga smell. Ingga na nga nakadanon ijay nga pun akayo. Idi kitaan na, idi nga angutin na, adadjay the favorite na. Ti aramidin na isirrik na kakabsat dayjay maysa nga ima na. May sirrik na. Ngem intunno in nalanan. Ginamgamanan, that's the term ti Ilocano. Ginamgamanan dayjay favorite nga taraon na. Ket padasen na kakabsat nga irwar dayjay ima na nga addan asiririkap da ginamgaman na nga ro. The hole is too small. Ti aramiden na either nga agikis ngem saan namet akayat nga ibatan dayjay a pinetpetan na. Ijay tun kakabsat, he will be trapped, he will be caught, he will be brought
into captivity. Kasjay iti tao kakabsat. Nga intunno saan tayo kakabsat nga makita dayjay akinadakes nga aramiden tayo. Ket saan tayo nga ibatan. Whatever it is. Nga saan tayo nga mabalin nga ited dayjay amin tayo. Apuso, amin tayo. Apanagayat, amin tayo. Itibiyag tayo ken Apo Diyos. Anything that prevents us from giving our all to God. Ket isu kakabsat, iti agbalin nga dadagsen amang dadael kadatayo. Mikadua nga agas, dawaten tayo dayjay pamakawan ni Apo Diyos ket ibatan tay kuma. Dayjay panangput-put tayo kakabsat, kadayjay nga basol. Taapay kunadaket matay kami. Numangeg mi manen ti timet ti Diyos tayo. Mikatlo kakabsat. Nakita iti dayjay kuna nga panagtungpal. Wenno dayjay mikatlo, dayjay makita kakabsat, dayjay panaka pakawan, basahin tayo iti Deuteronomio 10:16. Manipod ita, agtulnog kayo iti apo ket ikatenyon iti kinasukir. Remember this. Dayjay kinasukir, rebellion, ket isudya pananglikod kini Apo Dios. Nulinikudam ni Apo Dios, sino ti sinango, diya kabuso. Idi na panalawas, pinagpili na tayo ni Apo Dios. We are at the crossroad. Biyag, kinipatay. We have to choose. Iti kunanan ti Deuteronomy 10:16. Agtulnog kayo iti Apo ket ikatenyon iti kinasukir. When we choose to obey God, mabalin tayo kakabsat nga iwaksi dayjay kinasukir tayo. Ta saan ang mabalin nga agtulnog no nasukir? Apay nga adda iti nasukir, buwenta di da kayat agtulnog. See the consequence. No nagtulnog iti maysa nga tao, haan nga nagsukir. Isunod ko na ni Apo Diyos, manipod ita agtulnog kayo iti Apo. Tuuray pa'y kakabsat iti agdama nga panagbiag tayo. Kasalalo kung may iti organization tayo, apay nga da iti problema kakabsat. Nudod tumasaan tayo nga awaten, dayjay nga iparamid da kada tayo, dayjay decision iti organization kada tayo kakabsat. Agsukir tayo. Anya kumaday dyan. Kasalala ko mas pangrigan iti local field. Amun tayo nga dagiti trabahador tayo ket adda digayjay kanayon apan nakaiyak akarda. Siya kakabsat, I was moved from one district to another. Adda pa dyan may isang distrito awang pa iti makatawin ko, wenno do nga tawen, adda dayjay aksyon nga umakara. Ket agreklamo ti kiti papanglakayen. Kinamakam da kakabsat day nga aksyon ket kunadapay. Daytoy district pastor mi ket awammet iti nagkurangan na kada kami. Dayjay district pastor nga sukatan na isu ti adda basol na mairaman ti district pastor mi. So the mission heard their petition. So marunong nga tawen kasjay manen iti kunak kadigito nga kakabsat kunak. Pangaasiyo, when ay ayaten kayo, ay ayaten may agyaman na klaunay. Palubusan yun nga detoy nga aksyon iti mission ket matungpal. So voluntarily ay accepted with the resistance dagitoy nga mangipangpangulo ti iglesia, iti distrito ang nagkapwak. I was transferred. Dapay no daddo makakabsat, dayjay kahon nga nang ikabilan mi, digiti gamit mi, hambi pa nga nalukatan. Literally, hindi mi pa nalukatan. Tapay ur-urayen mi, dayjay aksyon, o transfer kami unusan. Ngam adda kakabsat, digiti daddo
nga intun no umay dayjay aksyon adda dayjay kantada gamin dayjay kanta I shall not be moved handa kayat iti maiyakar ti ammuda iti pannakaiyakar da it is a punishment kadakon di daammo nga iti pannakaiyakar da is a blessing tapay dayjay ti pagayatan ni Apo Dios. Kapil tayo nga iti maysa nga pastor agnaed iti maysa nga distrito sa tuwen na saya at iti aramid na. Ngem manulaeng iti namamuna. No may nga distrito ti nagserbyam iti nasurok nga lima nga ingana iti aganay nga sanga pulong nga tawen. Kontra ti padam nga pastor ket nagserbida iti upat ingana talo nga distrito. Their comparison of their experience duma kapsat. Kastoy manen iti mapasamak mo duma. Kadigitoy nga panset iti panagpili. Into no adda digijay elections tayo, no saan ang napagustuhan, dayjay akayat tayo, itaramiden tayo, anya saan tayo nga agtulnog. Kitain nyo sa uni Apo Diyos, agtulnog kayo iti Apo, ket ikaten nyo iti kinasukil. It is only when we obey God, nga dayjay nga kababalin a kinasukir ket maikat kada tayo. Adapay kabsat ni nagpintas abalakan. Deuteronomio 30:2-8. No agsubli kay to iti Apo. Da kayo ken dagiti kapututan nyo. Ket tungpalin nyo asi papasnek iti bilin nga ited ku kada kayo itang aldaw. Agtulnog kay tumanen iti Apo ket tungpalin yun to ti amin abilin nga inted na kada kayo itatangal daw. Kitain nyo kapsat, dayjay panagtungpal, kadwa na jay panagtulnog. Iti panagtungpal, kasapulan na atungpalen, dagiti amin abilin. Ket intun no aramidin tay dayjay. Umay kakabsat, dayjay panakaagas tayo, mairaman meten, panakaagas dayjay daga ang nairaman iti panagbasol iti tao. Dayjay daga ang nailunod, gapu iti panagsukir, panagbasol iti tao. Kuna nakabsat ni Apo Diyos, akas di binasa tayo, 2 Chronicles chapter 7 verse 14, and I will heal their lands. Agsipud in rugi tayo kakabsat, ti leksyon tayo kadayjay padto, anya dayjay padto, nga iti Israel, ket gaputat runugitanda, ti daga gapu iti basulda. Nagbalin adayjay adaga makarimon, ket daytoy adaga, ket isaruana dayjay a tao, nga isu iti nang dadael kenkwana. Kita nyo kapsat, agibales ka dito daga, o nagibales ka kapsat. When the land is cursed, the land becomes unfertile. Kisino nga rod itagsagaba, dayjay taong agmula ka dayjay awanen iti fertility alagan. Ngem ni Apo Diyos kuna na intun no dayto nga tao nga nagbasol. Dumawat ti pamakawan, likudan na dayjay nga panagbasol na agtulnog ken naikat dayjay panagsukir na. Agasak tumanen daytoy adaga. Kitan tayo kapsat dayjay panakatungpal dayto nga padto. Apan tayo ti baro nga tulag. Idjay Colosas 2 versikulo 11 ken 12. Hintay basaen una na. Nakugit kayo iti panagkaykaysayo ken Kristo. Saan nga iti panakakugit nga aramid den iti tao. No di ket iti panakakugit nga agtaod ken ni Kristo. Ti panakaiwaksi daytoy a panagbasol iti bagi. Ta idi anabunyagan kayo na itanem kayo a nairaman ken Kristo.
Ket iti pan nakabunyag yung napagungar kayo met akas ken kuana gapu iti pamatiyo iti nabilag apan nakabalin apan ti Dios anang pagungar ken kuana. Inkabil ito'y kakabsat ni Pablo iti maysa nga masapul nga kitain tayo nga nagsaya at nga kinapudno. Anya dito? At dadtoy dayjay panagpaso. Iti pan nakawaya-waya isu dayjay kuna tayo nga pan nakakugit nusublin tayo dayjay inadadal to iti kayat ni Apo Dios iti pan nakakugit iti puso dayjay pan nakakugit iladawan na dayjay pan nakapabaro pan nakapadalos dayjay a puso nga rinugitan iti panagsukir ken iti basol. Ket gapu ket ito'y nga inaramid kapsat, inladawan ni Pablo, kasano iti panakapabaro tayo, dayjay panakabunyag tayo, panakabautisar tayo. Baptism is a new creation kini Apo Diyos. Ta iti kunana ni Pablo, idi anabautisaran tayo, na itanem tayo, anairaman kini Kristo, we die in Christ. Idi nga pinili tayo kakabsat nga isurrender iti biyag tayo gapu iti basol. Kasano nga isurrender tayo? Gapu tainawat tayo ni Kristo. In public confession na surrender tayo, idin anabautisaran tayo. Ket anya iti inkarina ni Apo Diyos. Kas dayjay panagungar ni Kristo. At dato'y kapsat, the rituals, the ceremony of baptism, natay dayjay tao, masapul nga isu iti maitanam through the watery grave. Isu nga iti panagbautisar tayo kapsat hanga mabalin nga warsi-warsi laeng. Tahang ka nga agipunpon nga gaburam laeng iti daga. Masapul nga agipunpon ka ikalim. No da duma dapay je seal nga simento tapno saan nga rumuar idayjay abuyok dayjay anatan. Ngamanyan kaabsat tati kunana napagungar kayo met akas ken kuana gapu iti pamati ni Apo Jesus nagungar. Ket gapu iti pamati tayo idi nga natay tayo na itanem tayo babaen iti pan nakabautisar. Si kapsat, at datoy ni Apo Jesus. Idin nga isuna na tay in kabilda, ijatanam na. Ngem gapu iti pan nakabalin ni Apo Diyos, pinagungar na ni Jesus. Inted ni Pablo, daytoy nga ilustrasyon. Iti ipapatay tayo, iti pan nakaitanam tayo, iti panagungar tayo, adda ang nakasentro ni Apo Jesus. Dayjay bilag iti pamati tayo. Isu iti na mangungar. It is the power that resurrected us from death and sin. Dayjay kapsat ti bagbaga iti leksyon tayo. Apan nakatumpal, dayjay lunod. Taimtunno daytoy iti maaramid. Balbaliwan na tayo ni Apo Diyos. Pakawanin na tayo ni Apo Diyos. Pinagungar na tayo ni Apo Diyos. Ket kunana ni Pablo. Iti maysa nga tao nga addaken Kristo baro aparswa. The healing of a sinful man starts the healing dayjay na ilunod adaga. Anya iti naimbag adamag nga agpaay kadatay tata. Pinili kakabsat, iti Psalm 51. Iti Psalm 51, biningay ko iti upat kakabsat. So let us go. Umuna, dawaten tayo iti kaasi ti Diyos. Verse 1. Gapu iti di agbalbaliw nga ayat mo, kaasyanak kadi o Diyos ko. Amutay kuma nga ni Apo Diyos isuna iti ayat. Saan nga agbalbaliw dayjay nga ayat na. Ta karakter na iti ayat.
Isu nga mabalin tayo nga umasog ken kuana kaasyanak Apo gapu iti ayat mo. Number 2, bigbigan tayo iti basol tayo. Iti versikulo 3, basaen tayo kapsat. Bigbigag ang nagbiddutak ket dagiti basbasol ko silalagipa. Umununa saan tayo kukapsat nga makirinrinason kadagiti basol tayo. When we rationalize our sin, kasano pa ng rationalize tayo iti basol tayo kapsat, mangkita tayo iti sabali nga pabasulen tayo tapno mailemeng tayo basol tayo. Nagpintas niya balakad ni Apo Jesus, may panggap ka tayo ito'y kapsat. Ti kunana, no sino man ti awan ti basol na kada kayo, isuna to muna nga mangbato. Meaning, agsipot ka dati basol ko, awan iti karbengak, awan iti right kong mangkita ken kakabsat ket ibagak ti basol mo tapay, adamak basol ko. Awan met iti karbengan iti sabali nga kitain na ti basol ti sabali tapay, adamak basol na. Malabit na pimpintas pa'y di kunana ni Apo Jesus. Kita ti pasanggir iti matapsa bay mo nga itudo nga iti kabsa mo damukat na. Iti ibaga na kabsat, datayo bigbigan tayo iti basol tayo. Mikatlo, bigbigan tayo nga ti Diyos laeng tinakabasulan tayo. Verse 4, nagbasulak ken kawen si kalang tinagbasulak, nakaarami dak iti basol ti imatan. Ta iti basol kakapsat, isu ti panagsalungasing iti Diyos. Anyaman nga inaramid tayo, it is a disobedience against the commandment of God. At datoy ti inbilin ni Apo Diyos, at datoy iti inaramid tayo. No saan tayo nga sinurot, kas diin bagana ni Ari David, tinagpasulan tayo ket ni Apo Diyos. Isungay ti mikatlo, bigbigan tayo nga ni Apo Diyos na nagbasulan tayo. Ti mikapat, dawaten tayo iti baro a puso. Nagpintas kabsat iti verses 7 to 12. Kunana ni Ari David, ugasan na iti basol ko tapno nadalusa. Bugwan na ket mapapudawak to ngem iti kapas. Kayat ko amangeg iti rag-o ken ragsak. Agragsakak manen nupay rinumek ken tinuktukol na. Di mo kuma ikaskaso dagiti basbasol ko. Punasem amin akinadakas ko. Parsuaem kanya ku Diyos iti nadalos a puso. Ket ikanak iti baro ken napudno nga espiritu. Di nakpagtawalawan iti imatang mo. Di mo ipaw it kanyak iti Santo Espiritu. Isublim kanyak tirag o iti panakaisalakan mo. Ket ikanak iti natulnog ng Espiritu. Dayjay kakabsat iti agdama akinapudno iti leksyon tayo. Ni Apo Diyos kuma iti mangtulong kada tayo. Naadal tayo nga iti panagbasol iti tao na ilunod iti daga. Di pan nakailunod ti daga na iraman dayjay tao nga nagbasol. Tapno mabindisyonan dayjay daga nga nairaman ka dayjay panagbasol iti tao. Daytoy nga tao masapul nga bigbigen na di basol na. Bigbigen na nga ni Apo Diyos din nakabasolan na. Ket dawaten na dayjay ayat ni Apo Diyos ken dayjay panangpakawan na. Naglagipin tayo iti verse 10 iti Salmo 51. Kararag ni Ari David, parsuaem kanyak o Diyos, tinadalos a puso ket ikanak iti baro ken napudno ng Espiritu. Ni Apo Diyos tulungan na tayo kapsat. Tapno iti ragsak tayo agserbi ken kuana, makita ko madigiti sabsabali. Ket iti panagtulnog tayo ken kuana, awan kuma iti anyaman nga manglaped.
Ni Apo Diyos ko maiti maragsakan kada tayo, agkararag tayo kabsat. Managayat ken managparabor nga Diyos, agyaman kami Ama. Kadaytoy nga leksyon nga inadal ni. Agyaman kami o Diyos, tadagayam iti agas kadagitoy nga panakailunod, wen uray pay iti daga, gapo iti panagbasol ni. Umay kami o Diyos, dalusan na kami kadi. Ited mo kada kami dayjay nga namnama, ngay dayjay panangawat mi iti anak mo, akas iti panakatay na ikakuyog kami, akas iti panagungar na iraman kami, ket itatan inted mo Diyos dayjay panakabalin nga agbyag kami, saanen nga iti bukod mi nga panakabalin, no dikit dayjay panangidalan mo Diyos iti Santo nga Espiritu. Kas iting kararag ni Ati David, Ama, isumit laeng iti kayat mi nga dawaten ken kaitata. Parswaem kadi kada kami Ama iti baro nga puso. Ikan na kami iti natulnog nga Espiritu. O Diyos, agyaman kami. Itultuloy mo nga bindisyonan dagiti kakabsat nga kadwami nga pagkada. Agyaman kami Ama. Iti agtultuloy nga panangang agas mo kadagiti kakabsat nga dapay laeng nagsaksakit. Kayat mi nga agyaman o Diyos. Iti kapadasan da Brother Jerry ken Sister Gemma Concepcion when naglasat da Ama kadaytoy nga nakabutbuteng nga pandemic, nasurok nga makabulan nga agaday iti ospital. Mabalinda nga inkankanta ken inkarkararan. Uray no magnaak itinginget isipnget ni patay sa anak tung agbutay. Wen u Diyos tadtaka nga kadwala. Agyaman kami ket iraman mi nga kararagan o Diyos dagiti kakabsat mi. Anmi nga may naganan isuda ngem no sino man nga adda o Diyos ti marikrik nada itatad dila mabalin nga isagid mo iti manakabalin nga imong kadapuan. Ited mo dayjay a panakabangar, panakaagas na. Agmaymaysa kami nga dumawat o Diyos. Pakawanan na kami kadigiti nagpasmasuran mo. Dalusan na kami. Agyaman kami Ama iti kinaimbag mo. Agyaman kami iti kinamanagayat mo. Agyaman kami tatinangeg mo digitoy nga karkararagdi iti naganap mo nga Jesus. Amen. Ken amen. Agyaman tayo kabsat, nalpas manen, iti may isang leksyon, panangripaso tayo, akas iti kang kanayan ming ibagbaga. Ay-ayaten na kayo ni Apo Diyos, ket ay-ayaten na kayo ba. Gana no may ngalawas manen kakabsat. Agyaman kami, kait itudyo daytoy ng bendisyon may kadagiti gagayon mo. Happy Sabbath.